naimbag nga oras yung manen apo manipod ti JRM Hawaii Discipleship Group. Kablawan na kayo manen tinaimbag nga orasyon ti panangidanon mi ti Ilocano version ti sermon ni Pastor Mark idi Domingo, Agosto 9. Signs of the Times. The Great Tribulation. Dito iti may kadwa nga paset ti serye nga nangrugi ti bulan ti Agosto nga napauluan ti tema nga dagiti pagilasinan ti dumtengto a panawen. Ti may kadwa paset nga adalan tayo itang kanito ket ti masasao nga the Great Tribulation. Kinapudno na awan ti eksakto nga balikas ti Ilocano dictionary nga makayulog ti tribulation iti biblical meaning na. Ngayon ti kayat nasa uwen dito iti English dictionary dati gagangay nga meaning na ket it involves ti napalaos nga panagtuok gapu ti didigra. Ngem ti panangiladawan ti Biblia ket daytoy ti panawen nga umuna nagpupunipunan ti nagpaiduma ken napalaos awan ti kaasping na nga didigra. Digiti masasaw nga natural nga calamities kasbinggined bagyo, layos, hurricane, tsunami ken dumapay panagtuok gapu ti bisin, angol ken pandemic nga kas ti COVID-19 nga di makontrol, gubgubat ken may kadwa nga kondisyon mga pektar ti sibubukal a nakaparsuaan. Mapasamak detoy ti may katlo nga kondisyon kasangwanan ti panagsubli ni Apo Jesus ang mangukom ti lubong. Idetalyak to detoy intong madamdama bayat ti ngilawlawag tayo. Ken ipakamupay kada kayo kakabsat nga digiti sumar sa runo nga bersikulo nga adalan tayo kadeto nga sermon ket adu digiti termino nga mausar nga awan ti may sa balikas nga Ilocano nga kay batugan jay Ingles nga nakausaran na. Iso nga Ingles tulatan ti usarek sakon to ilawlawag latan. Ti teksto ti napalabas alawas ket iso ti San Mateo kapitulo 24 nangrugi tayo ijay bersikulo 1 aginggana ti 14. Ngem ti focus detoy nga mensahe tayo ita ket mapantay ito ijay bersikulo 15 aginggana 28. So irugitay man nga ikanti background na dito Matthew 24 versikulo 2 ken 3. Naadal tayo tinapalabas nga sermon nga ti paginteresan ti kaaduan nga tattao agraman dagiti disipulo sidi kastamat dagiti na duma pay nga simsimbaan ket mapanda tuntunen no kaano ti panungtungpalan. Anyan to dagiti pagilasinan deta ti kasla komon nga kalikagom ti adu nga tao. Ngem dayjay mensahe mi idi Domingo. Impakita mi nga ni Apo Jesus ket ti impangpangruna na nga inlawlawag ket no kasano ti panagbiag tayo nga sipupudno kadigitoy nga aldaw. So mapanday itata ti adalan tayo itata nga aldaw ket detoy ti San Mateo 24:15-28. So manipod kadigitoy nga bersikulo nga adalan tayo ta adda upat nga punto nga maadaw tayo. So makita yo detoy. Detoy kunak nga ti parang ti abomination of desolation. Awan ti Ilocano na nga balikas detoy nga eksakto.
Ti may kadwa ket ti panagtuok dagiti tattao. Dagiti aramid panangal-alilaw ken ti may kupat nga punto so dayjay idadateng ni Apo Jesus. So isaruno tayo nga ibasa dagiti bersikulo bayat ti panangilawlawag tayo ti masursuro tayo kadetoy ngem kasangwanan ti amin kumararag tayo mampahinga muna kakabsat. Apo Espiritu Santo, ikararag mi kitdawen ken ka nga lukatam kadi Apo ti puspuso ken pampanunot mi. Sika kadi Apo babayan ti Espiritu ti mangiwanwan kada kami kadetoy nga mensahe ket ti panakaibat digitoy sasao ti Apo. Balbaliwam kaditi biyag mi tapno mayanurot dagiti addang mi ti pagayatan ti Ama. Ket kalpasan dagitoy may tan-ok kaditi nagan ni Apo Jesus tapno isukad ti agari ti biyag tayo. Ket dagitoy nga karkararag kidawen mi tinagan ni Apo Jesus. Okay. Detoy tayo umunang nga paset. Anya ti panagparang ti abomination of desolation. So, ti meaning ti abomination ti English Ilocano Dictionary ket iso detay banag nga kaguram wenno umsiem nga detay gaputa di mo kumakayat nga maanugot deta nga prinsipyo ibakwar mo kumaga puta di mo pulos mabalin nga awaten. Deta ti maawagan ti abominable. Ket ti desolation ket tay namin pinsan nga nadadael kas kumatay si bubukel nga ili ket napuuran ken nadadael nga dimmapo nga wan serserbinan detat makuna nga it was in complete desolation kunana. Ngem detoy nga dua abalikas ti Ingles ket nausar nga pangiladawan ti maysa nga pasamak ti Biblia nga naipadto ni propeta Daniel ti adayupay a panawen nga idi sampay na pasamak. Ket awan ti masarakan nga kapada nga Ilocano dito nga English phrase. Anya ti kayata sa uwen ti abomination of desolation nga pati ti Ilocano nga inusar ti Biblia ket ad-addabay nga narigat nga maawatan ken may lawlawag. Ket makita yo deti man tinsurat ti San Matthew jay kapitulo 24:15. Nay, impang ko jay detoy Ingles ken jay Ilocano. So kunan ito so when you see the abomination of desolation jay Ilocano na iti kasta inton makita yo tinakabutbuteng nga mang dadael ngagtakder tinasanto na lugar akas insao ti propeta Daniel maawatan nyo kumat ti agbasa ti kay papanan detoy. So narigrigat manen nga naawatan. Nakabutbuteng ama nagdadael deta ti translasyon ti Biblia nga inusar digiti nang yulog ti abomination of desolation ngem adda nga ditay maawatan ti kay papanan na kadigitoy a panawen. So ngay palubos yo nga usarek ti history ken literature ti agdama ang panawen nga mangipaawat kayo kada kayo detoy. Ken into no madanon tay ti kamaudyanan na ikang kay tut detalye ken example ti makuna nga talaga nga desolation. Now, pimudno detoy anapasamak. Detoy nga propesya ni propeta Daniel pimudno anapasamak kas nailanad ti world history. Ngem ti baro atulag when masasao nga New Testament adda manen na ipadto nga mapasamak tu paylaeng. Ket nausar dayjay a propesya ni Daniel a pakayaspingan dayjay nakarkaron to nga mapasamak ti masangwanan. Padasan tayo man ti mangituloy ang mangilawlawag. Detoy ti sarsaritaan ti Matthew 24:15 nga abomination of desolation ket umuna tumaod to ti maysa nga antikristo
kay DJ ti impadto ni Daniel. Ket marami to ti pan nakalapastangan, jak makabirok ti talaga Ilocano na DJ. Jay templo ken pan nakapukaw ti pudpudno nga pan nagrukbang. Deday talaga nga pagwalang galang sa templo pan nakaduprak wenno pan nakasaranget ti pamati ken pan nakapukaw ti pudpudno nga pan nagrukbab kanapo Dios. Gaputa kunana itoy impresentar ti Antikristo nga isu ti rumbeng a pagrukbaban nga kas Dios. Napasamak idi dito yun. Ket namindwa nga daras pa yan nga adda pan nakaulit na ijay Israel. Ngayon ti awaten tayo kadetoy sa Matthew 24:15 ket ti panungpalan ti lubong nga mapasamak to digitoy tinaping pinget pay wenno awan umasping ti karo na adidigra ken panagtuok. Ket may panggap kadetoy nga Antikristo, makita tayo ije may kadwa nga taga Tesalonica kapitulo 2 ken bersikulo 4. Ket kastoy ti kunana. Kontraen nanto amin a pagrukbaban digiti tattao ken amin nabambanag nga ibilang daan na Diyosan. Isaad nanto ti bagina tingatwenda amin ket sumrekto pay nga agtugaw ti templo ti Dios sanan to nga ibaga nga iso ti Dios. So talaga nga deta ti makuna nga very abominable ti Ingles. Ket naaramid detoy iti pakasaritaan ti Israel idi may kadwa a siglo kasangwanan ti idadateng ni Apo Jesucristo. Babayan ti may isang Griego nga ari Antiochus tinaga na nga nangituray ti Israel. Naulit manen idi tawen 63 before Christ idi rinebek digiti Romano ti Israel nga nang puuran da ti templo ket dimmapo. So they demanen ti desolation. Sa ijay punkto ti San Matthew 24:15 kalpasan ti abomination of desolation ket ti palpalagip ni San Matthew nga pakadaan tayo kuma ti idadateng daytoy nga panawen nga didigra tapnon makapagsagana tayo. So daytoy ti umuna nga leksyon nga maadal tayo kadayjay nga binasa tayo nga bersikulo kakabsa. Ti umuna nga leksyon ket masapol nga agrukbab tayo ken ni Apo Dios babaen ti espiritu ken kinapudno. Masapol nga pakireden ken papigsaen tayo ti pamati tayo. Tapnon saan tayo nga mayaw awan ti dumteng nga Antikristo. Tanggagyo ka din nga adu ti tumaktakder nga mangibagbaga nga isuda ti anak ti Dios. Adda taga Davao, adda taga Manila, adda taga Siberia, adu nga fake news ti timbao din. Iso nga dati umuna nga leksyon ken pamalagip masapol nga nakakapet tayo akanayon kanapo Dios tapnon di tayo matinag ti pamati tayo. Ket ti may kadwa punto kadetoy at teksto itangal daw ket may kadwa detoy ti panagtuok dagiti tattao. Ituloy tayo ito abasaen di San Matthew 24 versikulo 16-20 apakabasaan tayo kadigitoy. Anya a klase ti panagtuok ti masangwanan tayo intun dumteng ti masasaw nga great tribulation. So dito yan digita encourage kada kayo nga detalye napalaos nga didigra ken panagtuok nga di pay napadpadasan ti lubong kaputa deto iton ti maudi nga didigra asarunwen ti panungpalan. Detoy binasak ni research ko ije Revelation chapter 6, chapter 8, chapter 9 ken chapter 16 may panggap ti Great Tribulation ket kastoy ti sumagmamano nga may binglay ko kada kayo.
Revelation 6:8 wenno paltiing 6:8. Matay to ti gudwa ti sibubukal nga world population. Gapo ti naglalabet nga bisin, gubgubat, ken dadumapay. Adu adidigra ken tuok adipay na panpadasan ti tumaud to. Kaya't may imagine nyo nga no nasurok nga 6 billion tayo itata nga agdama ti population, nasurok sa peket nga 7 na bayag ajak na follow upan. Kaya't nga sa uwan 3,000 nga milyon, namuyot ka daw na deta 3,000 nga milyon, nasurok nga 3 billion to ti matay no mapasamak ti Great Tribulation kadigitoy nga panahon. Ken adabay ko na ijay paltiing Revelation 8:7 apang katlunto dagiti mulmula taltalon ken kabakiran ti mauram a dumapunto. Ket manipod ti lansad ti daga rumwar dagiti dudon nga kasla kabalyo ti kadakkelda nga kasla skorpion ti sabidong ti ut-ut ti kagatda. Ngem saan nga matay dagdagos dagiti nakagatda ta agtuok da aging inot da nga matay aging ganat agpakpakaasi da nga matay la dalakuman gaputi ut-ut na. Makita yo kapsat dayjay ti makuna nga Great Tribulation. Mapukaw to jay init ken bulan tilawag da. Versikulo 8 kapitulo 8 versikulo 2 ang timnag to digiti bitwen. Ket ti maudi adidigra ket maawagan to iti gubat ti Armageddon nga sabalin tulay nga napanawen ti panakailawlawag na nga sermon deta. Kaya nga sa uwen deto iket gubat digiti amin nga armada ti kinadakes ti lubong nga isunto ti pagbaligyan ni Apo Jesus tapno isunton ti agari ti baro a langit ken baro adaga kalpasan na. Ket no adda masasao nga Great Tribulation, makita yo no kasano nga nagsamit ket dinaya jay ibagbaga ni Apostol Tito kapitulo 2:13. Bayat ti panagururay tayo tinagasat nga aldaw anam namaen tayo. Inton agparang ti dayag ni Hesukristo anay indaklan na Dios ken mangisalakan kada tayo. Deta ti mauawagan ti rapture nga sublianan tayo tumanen inton mo damdamangan ituloy tayo mampay ti Matthew ket intay dumanon jay kapitulo 24, 16, 20 deta. Gaputi panawin kakabsat inak man kadayjay maadal tayo ijay. Makunana ijay. Yan jay umulog adagos dagiti adda ti tuktok ti balay ket saan na sumrek ti balay na tapno mangala ti uray anyaman mabalin na ikudugot. Kaya nga sa awan inton dumteng dagito nga didigra awan ti panahon mo nga mangisagana. So nga ang taray da amin nga mapanagpakni di bambantay ti kayat nga sa awan. At kastat mapasamak nga ingkat di bantay kaslala kumadetay tsunami warning dito'y Hawaii. Nga numanggagam nga the tsunami warning when no flash flood alert ibagada nga go to higher ground. Ket inton dumteng det nga panawin awan tut panawin na mapidot mo pa yung takagay mo kunana. Ket kakaasin tupay digiti mabugi digiti tagtagipyan at paspasusupay lang. Ket atay ang baybayag giant na describe ko mo ten detay makungkuna nga Great Tribulation. And then sumaruno ijay 21 kan 22 dagiti tao nga maapektaran gamutan naka butbutan dagitoy pakaragsakan yo ko mga mangeng kakabsat nga dagitoy nga Great Tribulation ket didigra detoy nga may ipaaylaeng kadigiti saan nga mamati kaniya po Jesus. So that pakaipayan na nang nangruna kadigijay Hudyo ijay Judea. Saan nga datayo nga Kristiyano ti pakaipayan digitoy gaputa at the special nga pribilehiyo digiti mamati kani Apo Dios.
nga masakbay nga idanong ko deta sigurado kay laeng nga sang kay tungata nga may iramang ka detoy. So detoy tisungbat na ti may kadwa nga leksyon tayo nga maadal tayo kadetoy ibagbagak nga Great Tribulation. Masapol nga agsagana tayo ti amin nga gundaway para ti makungkuna nga rapture tapnon saan tayo nga mabati. Diyo kadpay nangiganti sa o nga rapture. Ti dictionary meaning na ket naiduma ken napalaos nga kinaragsak. Ngem jay balikas nga rapture ket saan manen nga nausar ijay Biblia nupay numasarakan jay bersikulo nga mangilawlawag jay taga Tesalonica. Detoy. Basahin tayo nga sanggay sa detoy. Detoy nga min timang describe no anya ti rapture. Ket no nawatam detoy, then mabalimunton nga ilawlawag ti bukod mo nga sao dayjay kahit nga sawen. Bumabanto ti Apo manipod ti langit. Ni Apo Jesus dayjay di may kadwa pa nagsublina. Ket manggigto digiti tattao ti may pukaw abilin. Titimek ti pangulo digiti angheles ken trumpeta ti Dios. Umunan to nga gungar digiti natay ang nagtalined ti pamati ken ni Kristo. Kalpasan na datayo as ibibiyag iti dayta a panawen maurnong tayto a may kuyog kadakwada ti ayan digiti ululep ket sabten tayo ni Apo Jesus di tangatang iti kasta kanayon tun nga datayo ken kuana. Sorry kakabsat nga di na nalaon detoy nga. Ngem ti kayat na kasawen detoy iladladawan di balikas nga rapture ti maysa nga pasamak nga ururayen ti amin nga Kristiyano. Mabasa yo ijay bersikulo nga no sibibiyag tay tupay kadetoy nga panawen kasla akupen na tayto kurana kasla akupen na tayto nga mapano ijay ulep kurana uno kasla masuloy tayto nga dumanon ijay ulep tapnon sabaten tayo ni Apo Jesus ket ijay nakaunan ton digidimon una nga natay tapno agigiddan tayto metlaeng nga agkukuyog nga may presentar ken ni Apo Jesus tapno saan tayto nga agsisinan detat kayat na nasauan ti rapture kakabsat. So madamag kuman nakasagana kayo matlaeng nga ta inton dumteng deta nga panawan. So namadlaw yo deto nga mensahe ket pulos pa nagsagana ti adda nga ipampangruna mi nga igunam-gunam kada kayo. So ituloy tayo. And then may katlong paset na detoy makitan to digiti aramid ti panangalilaw deta ket dayjay that San Matthew 24:23-26. So kunana to daytoy ti gapuna nganodang kuna kitain nyo adda ditoy ni Kristo winodang kuna ad dayjay diyo patpatyen dayjay ta agparanto kunana itoy dayjay sinan Kristo ken digiti sinan propeta ket aggipakita danto kadigiti datdatlag ken nakaskasdao abanan tapno no mabalin batayon ni dayjay tapno mabalin yaw awanda uray pay digiti pinili ti Dios ket denggenyo impakaamukon kada kayo dagitoy sakbay ang mapasamak da. When nukunanda kitain nyo adda itiletang di kay mapmapane jay ket nukunanda kitain nyo adda nga aglumlumag ditoy diyo patpatyen. Nadlaw yo di imbasak nga yaw awanda pati digiti pinili niya po Dios. Nang nangruna kadigiti tattao nga adda sakit na. Digiti adut problema na wenno digiti marigrigatan agkasapulan ti tulong
Dagitoy kakabsat ti alisto nga mabiktima dagiti sinan propeta nga makapalaing kampay idi ti sakit. Dagitoy nagalis ti dila na nga mga kasaba. Kaya't binalagan na tayo dito yung bersikulo, aganad kayo tapnon di kay mayaw awan dagiti mga alilaw. Mano kada ti amuyo kadigiti nangirugi ti relisyon ti lubong. So dagiti Muslim sino ti nangirugi Muhammad. Dagiti Buddhist sino nangirugi Buddha. Dagitoy nga nagkuna ken nangirugi ti relihiyon nayanak da ti lubong naglatak ken nakaalukoy da ti adu nga pasurot kas kada Muhammad ken Buddha ngem dinatay da at dadapay laeng ijay tanem da aging gana ita. Ngam ni Apo Jesus nagbalin nga tao natay jay krus para kadigiti basbasol tayo. Nagungar kalpasan ti talungan daw. Ket imuli sa dilangit santo agsubli inton madanon ti panungpalan nga isu daytoy sa kasaritaan tayo ita. Ket ukuman nanto digiti sibibiyag ken natay. Ket datayo nga nagananos ken nagtalinaed anapudno marapture tayto tapnon kadwa tayon isuna ti baro alangit ken baro adaga ken biag ngagnanayon awan patinggana. Amen. Amen. So ti may katlo nga maadal tayo kakabsat masapol nga ang talined tayo kana po Jesus ken dagiti pannursuro na. Deta ti may katlo nga adal tayo. Ket timet maudi nga paset detoy panaka binsa-binsa nga punto detoy nga mensahe isu ti maudi dayjay ti idadateng ti anak ti Dios wenno idadateng ti anak ti tao nga ni Apo Jesus ti kayat nga sawen. Ituloy tayo nga basahin dayjay San Mateo 24 kadayjay 27-28. Taumayto ti anak ti tao akas kapardas ti kimat ken aggilap ti daya nga agpalaod. Sa dinuma na yan ti bangkay sadyay to ti pakaurnungan dagiti agila. Naunag basit manen ti kay papananday jay. Ngam detoy bigla akas lakimat. Dayjay ket naragsak nga okasyon para kadigiti mamati. Ngem nakabutbuteng para kadigiti awan ti presensya ni Apo Dios kadakwada. Kipan naka iladawan detoy ijay original nga Griego ta Biblia. Kayat na nga sa wen nga dayjay ket umayto ti anak ti tao. Number 1, dumteng nga grande kasaari nga umay mangituray. May kadwa, personal nga presensya ti panagparangna. Ket may inay ti may kadwa ti panagsubli na ti lubong. Eksklusibo nga ti pakayaplikaran na deto ya panagsubli ket ti panangpalan ti lubong kalpasan dayjay inlawlawag tayo nga great tribulation amakungkuna. So tibay upat nga rod kakabsat nga leksyon ket masapol nga siguraduan tayo nga naisalakan tayon. Awan ti makammo no kaanunto ti panagsubli ni Apo Jesus. Di tayo mo no anang aldaw, di tayo mo no anang oras. So anang rod ti rebeng nga ramidon tayo? Rumben kadi nga buteng tayo nga mamati? Saan kumakakabsat tamom no inot pagtaktak daran? Gapo taammo tayon ton dagiti pagilasinan. Tabi na laagan na tayo metten ni Apo Jesus nga misagana di kami. Ket kada kayo nga Kristiyano nga mamating kani Apo Jesus, makitkita tayon kakabsat dagiti adu nga pagilasinan. Anya ti aramiden tayo sakbay nga maadaw tayo, wenno sakbay amaladaw tayo ken mabati tayo adi makasurot ti rapture. Number 1, agtalinayd tayo kuma asipupudno nga grupbab ti pudpudno nga Dios. Masapol nga no agtaray tayo
ti mapantarayo pagtarayan nga mapan pagkamangan ti pan nakaisalakan tayo ket ti sasao ni Apo Dios. Intayo kumapasalukuban ti pamakawan na. Ket agannad tayo nga ditay kumapayaw awan kadigiti peke nga panursuro ken may sursurot kadigiti mga lilaw nga sinsinan propeta. Ana dedi kunakidin may panggap ti nabasak may panggap kadigiti mga kasaba kada propeta nga narigat mo mamuan no pudno dawn no saan. No dayjay mga kasaba ket bakbak nang nga amang ngem dagijay miyembro na rumbeng nga untunem no dayjay nga mga kasaba ket sikati pagserbyan na wenno datayo nga dumdumngeg ket datayo nga pasurot na ket datay ti agserserbiken kuana. And then kamaudyana na ket inton umasidegen dagiti pagilasinan padaanan niyo ti dadateng ni Apo Jesus amang isalakan gapo ta iyawat nanto kan ti gunggunam nga kas biag nga agnanayon. Hallelujah! Nagimbag nga damag deta. Ngam kakabsat gaputa detoy nga broadcast maker hammet nga nairanta nga para Kristiyano laeng wenno para kadagiti miyembro laeng ti Ilocano Discipleship Group. No diket nairanta nga para kada tayo amin kada kayo nga dumdumngeg ti Facebook ita kadetoy nga awan ti makuna nga personal a relasyon na kana po Jesus. Wenno saan pay nga makawat no niya ti kayat nga sawen ti naisalakanen. Wenno dinapay maibilang ti bagina nga daan ti sigurado nga pamaneknek nga daanen ti biag nga nanayon ti biag na kakabsat awisen kayo nga umasideg tayo ken ni Apo Jesus ita nga kanito. Umawag tayo ken ni Apo Jesus. Agpakawan tayo ken kuana ket pagbabawyan ken tanlikudan tayo dagiti basbasol tayo. Amin na tao ket nagbasol kas kuna Jerome 3:3. Ket no agpakawang ka kunana jay Jeremias 33:34. Pakawanen na kanto kadigiti basbasol mo ket lipaten nanto digiti amin nga dakes nga inaramid mo tatikunana siya ni Yahweh nagsao iti daytoy. Ket ijay Daniel imbaga namet mga asi ken si sagana ka mamakawan uray no sinukir ta ka. So kakabsat ko madumdumen bigbigem kad kumay ni Apo Jesus nga isulain ti makaisalakan ken ka ken kiddawem kuma nga umay agturay di tapusong. Takuna naman ijay Roma 10:9 tanumabayan iti panagsao ipaduyak-yak mo ni Jesus nga isu ti Apo ket patsem ti pusom a pinagungar ti Dios may isalakan kanto. Tababayan ti puso mamati tayo ket mapalinteg na tayo ni Apo Dios. Ket babayan ti bibig agipaduyak-yak tayo ket may isalakan tayo. And then ti may katlo awaten ti sagot ni Apo Dios. Abiyag ngang nanayon ken pammaneknek nga adaken kan ti biyag nga agapulaen ken Apo Jesus. Juan 3:16 umuna Juan 5:11-13. Tigitoy nga rod ti pammaneknek kunana ijay Juan 5:11-13. Inikan na kayo ti Dios ti biag nga agnanayon ket masarakan daytoy ti biag ti anak na ti tao nga pagtaengan ti anak agtaeng ken kuana ti biag ket ti saan na pagtaengan ti anak ti Dios saan met nga agtaeng ken kuana ti biag. Insurat ko dagitoy kada kayo a mamati tinagan ti anak ti Dios tapno maamuanyo nga addang kayo ti biag nga agnanayon. Deta ti kararagmi nga ipaay kadi dagitoy nga sasawo ni Apo Dios kada kayo. Ket bendisyonan na kay kadi ni Apo Dios itinagan ni Apo Jesucristo
kita tayo tumanem into no Martes, alas 7 ti Rabi ito'y Hawaii, ken bigat ti Miyerkules ijay, uno malem ti Miyerkules ijay Pilipinas ti alauna, na imbag nga orasyo amin.